ensimmäisen Korintuksen kirja 6. Teatikis, salmit 9-11. Siinä on synkeit patte nimetatut, aga niisukuset onnat elys, ja sellepärast me loemmekaan neitä. Voi kas te ei tea, et ylekohtuset mitte ei päri Jumala riikkiin. Härkeksike ei hoorajat, eikä epäjumalakummartajat, eikä avilurikkojat, eikä salajatropot, eikä poisipilastajat, eikä varkat, eikä ahnet, eikä joodikot, ei pilkkejat, ei anastajat päri Jumala riikkiin. Ja selliset oli teist mõned, aga olette puhtaks pestut, aga olette pyhitsetut, aga olette õigeks tehtut Issanda Jeesuse Kristuse nimes ja meie Jumala vaimus. Aamen. Paulus oli just rääkinud neist Korintuses, kellele meeldis kohut käia. Ja nad tegid seda ilmselt tühistel põhjustelgi. Paulus ütles, et parem kui endas arendada seda protsessimise vaim, on kannatud ülekohut. Aga no mis saab siis sellest, kes ülekohut teeb? Paulus ütles, ülekohtused ei päri Jumala riiki. Kas märkame, et sõna ülekohus esines nüüd mõlemal juhul, 7. salmis, et miks ei kannata te ülekohut? Ja kes ülekohut teeb, ei päri Jumala riiki. See sama sõna mõlema kohta. Sellega Paulus hakkas rääkima siis üldse Jumala riiki pääsemisest. Ja see teema peaks ju meid huvitama, sest me tahame Jumala riiki sisse pääseda. Mitte ainult seda kuulata, vaid ka tõesti sinna jõuda. Jumala riik. Riik, see on kõige suurem üksus inimkonna organisatsioonides. Võiksime ütelda, et perekond on kõige väiksem, riik on kõige suurem. Ja see sõna ei olnud ei vanas ega uues seaduses tundmata. Oli Egiptuse riik. Selle valitseja ja eesotsas oli Vaarao. Babylonia riik, selle valitsejaks oli kuningas. Rooma riik, selle valitsejaks oli keiser. Aga Iisraeli riik, selle valitsejaks pidi olema Jumal. Ja Iisraeli valitsejad, olgu ta siis Samuel või Taavet, olgu ta Hiskia või Joosia, olid ainult Jumala ase valitsejad. Tõeliselt oli nii, et kui Jumal Iisraeli rahva organiseeris Siinai mäel, siis andis tema ka Iisraelile seadused ja tegi Iisraeliga niisuguse lepingu. Teie olete minu rahvas selles maailmas ja peate minu seaduste järgi käima. Kui teie minu seaduste järgi käite, siis võtan mina endale kohustuse teie eest hoolitseda ja teid kaitsta. Kui te üle astute minu seadustest, siis tuleb teil kanda nii samasugused raskusi, nagu seda kannatavad teised maailma riigid. Ja Jumal sõlmis ametliku lepingu Iisraeliga Siinail. See ongi see leping, käsuseadus, millest meie loeme. Ja seal siis Jumal andis oma tahtmise rahvale teada ja rahvas kohustas ohvri juures kohustas seda pidama. Tegelikult Jumala valitsus Iisraelis ei teostunud kunagi täiuslikult. Rahvas tõusis ja langes. Mõnikord oli parem, teinekord halvem. Sai karistada ja jälle parandas meil. Seni kaua, kui lõpuks Jeruusalemma kõrgemad preestrid, suurkohtuliikmed ja rahva hulgast kogunud element hüüdis Pilaatuse trooni ees, Pilaatuse kohtujärje ees need sõnad, meil ei ole kuningat, muud kui keiser. Ja messia kohta ütsid lüüristi, siis Iisraeli karikas oli täis. Ja siis võttis Jumal nende käes selle maa ära, mis ta neile oli tõotanud anda. Ja tuli karistus nende peale, mitte nii nagu vanasti vilistite ajal, rahvas läks teiste jumalate järel, teenis neid ja Jumal andis 20 aastaks neid vilistite kätte, vaid Jumal andis 2000 aastaks Iisraeli paganate kätte. Kas tõesti Jumal võib niiviisi karistada? Just niiviisi.
Jumala karistus on oikein ja tosiset. Ja meillä ei maksa kellelki tehdä entälle illusioon sellaista, että no Jumala on hea, eikä tämä niin väkä valikaa ei ole. Kun mä nattukkaan eikä eksin kanssa, siis se on niin olullinen. On kyllä olullinen. Ja nyt missä siis Jumalti, kas läpettä siis oma riikisin maa päällä ära? Ei. Jumala oli alustanut oma työt, Jumala 500 etäsi, aga 500 nyt etäsi kokutuse kautta. Ja neipyhä päivästä alattes, siis Jumala asuttaisi kokutuse, että oma riikki etäsi viiä maailmassa. Siip olnud enam mingisugune geograafiline ala, mille üle Jumal nüüd valitses, nii nagu Iisraeli rahval oli, vaid see oli südamete ala. Ja Jumal ütles, et tema tahab nende südametes elada ja uue lepingu teha Iisraeliga, nii nagu profetid seda ka ütlesid. Kui Jeesus tuli siia maailma, siis ta alustas oma jutust sel viisil, et ta ütles, parandage meil. Ja uskugi evangeeliumisse, sest Jumala riik on lähedal. Tema isikus oli nüüd Jumala riik tulnud siia maailma ja inimestel oli võimalik seda vastu võtta. Inimeste kohta, kes Kristust uskusid, ütles tema, Jumala riik on siis pidi teie siis. See ei ole nüüd koguduse päivil enam geograafiline ala. See ei ole enam niisugune, mida me võiksime ära näidata maa kaartil kusagil, vaid see on inimese südames. Jumala riik on siis pidi teie siis. Ja Jumala riik on siis pidi sinu sees ka usklik inimene. Kui sa selle mõtled, siis sa värised selle suure mõtte juures Jumala valitsus minu sees. Jumala riik, see tähendab ju Jumala valitsust, me ütlesime. Ja Jumala valitsus on minu sees. Aga kui Jumal ei valitse minu sees? Kui seal valitseb patt? Kui seal valitseb vihkamine? Kui seal valitseb ülekohus? Mis saab siis? Ülekohtused ei pea Jumala riiki pärima. Sellepärast ongi nii oluline meil üksteisel seda meelde tuletada. Aga kas koguduses valitseb siis nüüd täiuslik Jumala riik? Veel mitte. Kogudus on küll Jumala riigi esindaja praegu maailmas, aga ta teeb seda puudulikult. Miks ta siis seda puudulikult teeb? Selleks on mitu põhjust. Üks põhjus on see, et meie kanname endaga ihu, mis allub nii kergesti mitmesugustele patu mõjudele. Ja see on tõepoolest rikutud ihu. Ja sellepärast ütleb Paulus, liha ja veri ei või Jumala riiki pärida. Ja veel teine asi, see uus elu on nüüd küll meie sees, aga see uus elu on patuga rikutud ihus. Aga see ühiskond, Kristuse kogudus, on patuga rikutud maailmas. Ja nõnda meie ei saa siin veel seda täiuslikust kätte, mis vaja oleks. Ja kogu meie elu on ebatäiuslik. Oleme ennegi seda rõhutanud, et meie ei saa rääkida täiuslikust pühadusest, kui kõik meie elus on ebatäiuslik. Riided, mida sa kannad, on ebatäiuslikud. Hoone, milles sa elad, on ebatäiuslik. Tervis, ihu, mida sa endas kannad, see on ebatäiuslik. Ja sinu mõttemaailm, sinu võimed, need on kõik alles ebatäiuslikud. Ja nüüd, mis siis meil jääb üle muud kui oodata seda täiuslikkuse aega. Sellepärast ütles siis Paulus, liha ja veri ei või pärida Jumala riiki, ega kaduvus pärida kadumatud. Aga see kaduv võtab enese peale kadumatuse ja surelik võtab enese peale surematuse, siis läheb tõeksena surm on ära neelatud võidusse. Suur võit on meil ees. Siis, kui meie jätame maha selle ihu, mis meid tõepoolest suurel määral takistab, jätame maha ka selle maailma, kus uuel elul on nii väga raske elada ja jõuame siis sinna, mis Jumal on neile valmis pannud, kes armastavad Issandat Jeesus Kristust. Nüüd eksimine sellel alal, et ma Jumala riiki võiksin pääseda, see on nii kerge meile tuleme, just nendel põhjustel, mis me rääkisime. Aga Paulus hoiatas ütles, ärge eksige. Pange tähele 9. salmi algust. Ärge eksige mitte. Eksimisoht on väga reaalne. Kui nüüd usklik inimene teab seda, et ega ma veel täiuslik ei ole, siis ta kergesti sallib pattu enese juures. Ta ütleb siis nii, et no, üks patt rohkem ja vähem, ega ma täiuslik ei ole. Ja kogudus. Kogudus ei ole veel täiuslik. No üks viga koguduses rohkem või vähem,
siis tulebki niiviisi, et me hakkame leppima epätäiuslikkusega. Ärge eksige mitte. See oli Pauluselle oluline mõte. Piir Jumala riigi ja maailma vahel peab olema selge. Peab olema selge ka meie südames. Kui see piir meil segamini läheb, siis meie rikkume taevariigi seaduse. Koguduse ülesanne on inimeste teaduses hoida see piir, et meie ei tohi leppida epätäiuslikkusega, me ei tohi seda heaks kiita, kuigi faktiliselt me oleme epätäiuslikud. Aga üks asi on see, et ma lepin epätäiuslikkusega. Teine asi on see, et ma võitlen selle vastu. Ja just see viimane on meile oluline. Juba vanasti andis Jumal priistritele ülesande ja ütles, nemad peavad mu rahvale õpetama vahet püha ja mitte püha vahel ja tegema neile teatavaks, mis on roojane, mis on puhas. Nii on Eesekeli 44. peatükis öeldud. See on siis meie kantsli ülesanne. Seda vahet tõmmata puhta ja epapuhta vahel, lubatu ja lubamatu vahel. Ja sellepärast siis ka Paulus loendab terve rea koledaid patte, millest meie praegu asja lugesime. Kas ei ole märkimise väärne, et just Korintuse kirjas Paulus nimetab neid väga inetuid patte, ta nimetab neid ka Rooma kirjas, aga Rooma kiri kirjutate Korintusest. Ükskõik, kas Paulus kirjutab Korintusesse või kirjutab tema Korintusest teistele, siis need koledad patud on tema silma ees, sest selles linnas oli Afrodite tempel, mida teeniti väga ränkade pattudega ja seal olid inimesed oma ülekohtu kirgede orjad. Vaja oli sellist hoiatud ja seda ka Paulus teeb. Tema hoiatab paganate kogudusi pidevalt, sest paganate moraal oli tuntavalt madalam Iisraeli omast. Kui kellelgi on siis tegemist nende pattudega, mida meie praegu siit lugesime, siis on sama hea, kui sa täna endale ütled, siis mina Jumala riiki ei päri. Kui mina sallin enda juures neid pattusid, mina Jumala riiki ei päri. Aga ma pean neist vabanema, meile paranduse kaudu ja andeks andmise kaudu. Paulus ütleb, et mõningad teist olid niisugused. Tänu Jumalale, et ainult mõningad. Korintuse koguduse enamus ei olnud siiski mitte tulnud niisugusest kõlvatust põhjaelust, vaid olid siiski inimesed paremate kommetega, aga mõningad olid tulnud. Aga tänu Jumalale ka selle eest, et mõningad olid tulnud nii sügavalt, sest see näitab, et Jumal võib ka sügavalt inimese päästa. Mõningad teist olid nendes pattudes, mis siin oli nimetatud. Ja Jumal on teid nüüd välja toonud seal. Ära siis sina vabanda oma pattu mitte sellega, et mina ei suuda selle vastu seista, patt käib mul üle jõu. Vaid mõningad päästeti just nii sügavast elust, et sa teaksid, et sinu patt on ka niisugune, mida Issand Jeesus Kristus suudab võita. Ütle täna omale väga julgelt seda. Mina tean, et Jeesus on suurem kui minu patt. Jeesus on suurem kui minu kiusatus. Ja mina suudan võita selle pärast oma kiusatused, et Kristus mind tugevaks teeb. Koguduse moraal oli siiski ka tollal väga erinev maailma parema seltskonna moraalist. Kui me võtame Kreeka kirjanduses pildi sellest, mida nõuti tollaaegsest heas seltskonnast, siis te näete, et heas seltskonnas oli tollal veel väga palju lubamatud asju. Paulus tõmbas kogudusele piiri. Ja ütles, koguduse piir peab olema kõrgem kui ka ilmalik hea seltskond. Ja kui kahju, kui me neid sõnumeid peame kuulma mõnikord, et on hullem kui uskmate inimene. See näitab, et see inimene ei pääse Jumala riike vähemalt mitte nii kaua kui tema oma patud korraldamatu. Pattude korraldamiseks kasutab Paulus siis kolm sõna. Te olete pestud, te olete pühitsetud, te olete õigeks tehtud. Te olete nüüd pestud. Need patud olid nii mustad ja nii inetud, et Paulus peab kasutama sõna pese, kui ta mõtleb neile veel kord uuesti. Võib-olla olete kuulnud Henry Drummondist, tema oli noor geoloogia professor Šotimaal ja kui Moody seal töötas ja ärkamine väga levis, siis Henry Drummond oli ka
yksi nendest noormeestest, kes töötas muudiga kaasa ja paljud inimesed tulid eest palvele, ta pidi nendega palvetama ja neid aitama edasi. Ühel õhtul tuli Drummond koju ja ütles, nii palju musti patte olen pidanud täna kuulma, et mul on tunne, et ma pean küll vanni minema. See pesemise tunne on inimeses, et midagi oleks vaja, et puhtaks pesta ennast kõigis sellest kõlvatuses. Ega see ei ole kerge, kui inimene elab niisuguses mustuses. Temas endas on ka määrdunud tunne. Tal endal on ka see tunne, et peaks mind keegi pesema. Ja nüüd tulebki see võimalus, teie olete pestud. On see sinu kohta ka. Teie olete pestud. Te teate, ilmutuse raamatus on öeldud silus sõna, nemad on oma riided valgeks pesnud talle veres. Ja oled pestud. Selle pärast oled puhas, et Kristus on sind pestud. Mitte, et sina ise oled nii hea inimene olnud, et sa oled nii õige ja nii osav olnud siin maailmas elama, et patt ei ole sind kätte saanud. Ei, vaid sellepärast oled sa puhas, et Kristus Jeesus on sind pestud. Teie olete pestud. Võtke siia igaüks enesele. Mina ka olen pestud. Ja sellepärast mul on julgus ja lootus Jumala poole pürgida. Aga edas ütles Paulus, teie olete pühitsetud. Sellest esimesest silmapilgust alates, kui meid pesti, kui meid Jumala lapseks saime, kui me uueks inimeseks saime, siis algas meil nüüd pühaduse tee. Te olete pühitsetud. Veel mitte valmis ei ole meie pühitsetud, vaid sellest algas pühitsuse tee. Ja pühitsuse tee jõuab nii kaugele kui tulevas sellu. Nii kaua peame nüüd selle pühitsuse teel käima? Kasvama pühaduses, meie usk, lootus ja armastus peab kasvama. Peame täiemaks saama issanda töös, oma eluviisides ja kõiges selles, mida nõuab pühadus. Sellest peame kasvama. See on nii nagu lapse kasvamine. Laps sünnib ja sellest ajast peale tema hakkab kasvama. Ja läheb edasi, kui ka füüsiline kasvamine lõpeb kusagil 30. aastate piirides, siis intellektuaalne kasvamine kestab edasi, kui ka intellektuaalne kasvamine lõpeb vanas eas, me ei suuda enam palju mõtelda, siis jääb veel vaimulik kasvamine, usuelu kasvamine. See jääb kuni surmani. Ja Jumal toetagu meid sellega, et see võiks jääda surmani. Käisin nädala sees vaatamas ühte armast vana õde. Tal ei puudu enam väga palju 90. Aga ta oli rõõmus ja tänulik, rääkis Jumala ees ka sellest, kuidas issand teda aitas nüüd viimase haiguse ajalgi. Kui ma neid mõtteid jagasin ühe õega, siis see õde ütles, tema on alati nii rõõmus usklik, ma arvan, et on kirstus ka veel rõõmus. Ja kui hea on see, kui me kirstus ka tohime veel rõõmsad olla selle üle, et issand kasvatab meid, issand pühitseb meid, issand hoiab meid ja täna ohtul oleme ka rõõmsad. Sellepärast, et issand on meid päästnud ja tema pühitseb meid kogu aeg ja läheb sellega edasi. Aga siis oli viljutud õigeks tehtud. Tavaliselt Paulusel õigeks mõistmine ja pühitsemine on selles järjekorras, et enne õigeks mõistmine ja siis pühitsus. Siin on vastupidises järjekorras. Paulus ei järgi siin mitte seda ajaloolist järjekorda uskliku inimese elus. Et esiteks on Jumala ees meil õigeks mõistmine, kus patud meil andeks anti. Ja siis algab pühitsus. Vaid Paulus jätab selle pärast pühitsus sellepärast, et see sõna pesemine tõi talle pühitsuse mõtte nii südame lähedale. Need kolm sõna peaksid olema iga uskliku inimese elus õigel kohal. Ja paneme tähele, et see meie uus elu on nüüd kolm ainu Jumala töö. Sest Paulus ütles niiviisi, teie olete pestud, pühitsetud, õigeks tehtud, issanda Jeesuse Kristuse nimes ja meie Jumala vaimus. Issanda Jeesuse Kristuse nimes tähendab seda, et nimi esindab isikud. Kristuse isik oli selleks tarviline, et meie võiks üldse patust pääseda. Et me võiksime üldse puhtaks saada. Ja tema veres me puhastame oma patud, nagu Piibel seda ütleb. Aga Jumal ise läkitas meile oma paja. Ja tema läkitas meile ka oma vaimu. Kui ma päris täpselt Piibli keelt räägiksin, siis isa ja poeg saatsid üksmeelselt meile püha vaimu. Sest keda isa läkitab ja Jeesus ütles, mina tahan isa paluda, et tema teile läkitab. Ja teine kord ta ütleb jälle, vaimu, keda mina teile läkitan.
nõnda siis isa ja poeg saadavad üksmeelselt meile püha vaimu appi, et see sama vaim võiks meile elavaks teha neid tõed. Vaadake, kogu maailm on kuulnud, et Jeesus on nende lunastaja päästja, aga püha vaim ei ole saanud seda neile elavaks teha. Kui inimene tuleb eestpalvele, tunneb oma pattu ja oma süüd, me räägime talle, et nüüd on ainus pääsetee, et sa usud Jeesusse Kristusesse kui oma päästjasse. Inimene tahaks uskuda, aga ei saa. Midagi on ees? Ja korraga on temal avatud. Nüüd ma saan aru, mis see tähendab, et Jeesus on surnud minu pattud eest. See tähendab, et mina enam ei sure oma pattude pärast, sest Kristus on juba surmanuhtluse kandnud. Ja see on talle korraga selge. Püha vaim tuli talle appi ja tegi selle selgeks. Ja püha vaimu läbi oleme uuesti sündi. Uus sünd on ilus tõde. Võime seda õigeks pidada, aga enne ei ole see minu osa, kui püha vaim ei ole mind tegelikult uuesti sünnitanud. Püha vaim peab selle meile kõik elavaks tegema. Ja nii on ka meie pühitsusega. Ma loen piiblisalme ja kõik see on mulle kinnine raamat, aga korraga need salmid hakkavad minu vastu kõnelema. Räägivad nii, nagu elav isik räägiks minuga. Püha vaim sai sõna elavaks teha. Ja nii samuti on see ka Jumala teenistusel. Kui püha vaim saab sõna elavaks teha, siis on sul ruumi sinu südames selle sõna jaoks. Sa võtad seda rõõmuga vastu ja sa ise elad õnnistuse osa kaasa. Nõnda oleme meie siis pühitsetud nüüd Issanda Jeesuse Kristuse lunastuse töö kaudu. Siin kohal tahaks veel seda rõhutada. Paulus väsimatult rõhutab õigeid eluviise usklikku elus. Igas kirjas ta jälle ja jälle uuesti räägib sellest. Aga silma pilgukski ei õpetada seda, et inimene saab õndseks õiguse tegudest. Õndseks me saame Kristuse lunastuse töö kaudu, aga lunastatud inimese kohus on elada õiget elu. See on meie usuvili. See ei ole mitte alus, mille alusel Jumal meid õigeks mõistab. Et nüüd on mul nii palju õigeid tegused, et Jumal võib juba mind õigeks mõista. See on väär õpetus. Vaid õige õpetus ütleb niiviisi. Mina saan armust õndseks. Seda ei mitte teie käest. Jumala and on see. Ei mitte tegudest, et ükski ei pea kiitlema. Ja ole siis sellega rahul, et me saame õndseks armust, aga me kohus on elada õiget ja püha elu. Nii oleme meie siis teel Jumala riigi poole. Ja kui meie pattu maha ei pane, sellest lahti ei lase oma pühituse teel, siis sa saad edasi tükk aega. Sa võid koguduse liigi ka veel olla. Nimi võib olla koguduse kirjas, aga patt on juba su elus. Ja mis siis? Nii kaugele kui uue Jeruusalema väravani. Sealt enam ühtegi sammu edasi ei lasta. Sest sinna sisse ei saa keegi, kes üle kogud teeb on öelnud. Ja seal loetakse veel kord uuesti. Need ja need ja need jäävad kõik sealt välja. Kui määrav on see, et meie õigesti elaksime ja õigesti Jumalat teeniksime ja sel viisil võiksime ka Jumala riiki pärida. Koguduse ülesanne, nagu ütlesime, on nüüd hoiatada selle eest. See on nüüd see koguduse distsipliini küsimus. Me ei peame üksest hoiatama patu eest ja virgutama patu maha panema. Ülekohtused ei pea pärima Jumala riiki, ütleb Paulus. Ja Jumal teostab, kuidas ta siis teostab. Kui Jumal lööks kohe maha selle, kes pattu teeb, siis muidugi keegi meist ei oleks enam elus, sest kõik oleme meie pattu teinud. Aga Jumal annab kohtu mõistmise, annab selle inimeste kätte. Ja mis siis? Jumal annab ühele Paulusele ülesande, räägi Korintuse kogudusele, et ülekohtused ei pea Jumala riiki pärima. Ja ütle Korintuse kogudusele, et nemad ise peavad kurja tegija enda hulgast välja lükkama. Inimesed peavad seda tegema. Ja nii on see ikka olnud Jumala riigis. Aakan astus üle Jumala korraldusest, aga Joosua pidi surmaotsuse täide saada. Ega see polnud kergasi tal seda teha. Ananias ja Safira valetasid pühale vaimule, aga Peetrus pidi seda neile ütlema. Ja pidi teatavaks tegema selle surmaotsuse. Ega see Peetrusele rõõmu ei valmistanud, kui ta nägi, et Ananias ta jalgete maha langes. Ega see rõõmu ei valmistanud, kui Safira tuli ka langes maha. See oli valus elamus, aga inimese peale pannakse ka need valusad ülesanded.
kastolette maailma, kui palju valu peab kogu see hingekarjane kanna, siis kui ta peab inimese noomema nende patu pärast. Ja kui ta peab inimese isegi karistama nende patu pärast. Ja kogudusest eemale panema, sellepärast, et nad on patu teinud. See ei ole mitte kerge töö. See on väga raske töö. Aga siiski Jumal paneb inimeste peale neid kohustusi. Ja iga uskliku peale on see kohustus panud, kui su vend eksib, mine ja noomi teda. See on sinu kohus. Kui ei kuule, siis 2 ja 3, nii edasi saame kogudusel teada. Aga see on meie kohus. Veel üks asi. Nimelt, kas see on inimese eesõigus? Mitte ainult, et tema peab teisi noomima ja kohut mõistma, vaid et tema tohib ka neid tagasi kutsuda õigele teele, kes on eksinud. Jaakobuse kirjas on öeldud nii ilusasti, vennad, kui keegi teie seast eksib ära tõest ja keegi pöörab tema tagasi, siis teadku, et kes patuse pöörab tema eksitusest, see päästab tema hinge. Vennad. Kui keegi teie seas oli vend, vend teist hulgas, koguduse liige nagu koguduse liige hulk, ikkagi õde nagu teisedki õed. Ja eksis tõe teelt ära. See on nüüd õpetuslik eksimus esimene, tõe teelt ära eksima. Aga ta ei saa kaua väär õpetuses kinni olla, kui varsti tulevad ka väärad eluviisid. Ja siis tuleb patt. Kui valeõpetusega saaks nii sama käia pühituse teed nagu õigeõpetusega, siis me ei oleks nii mures. Aga valeõpetusega ei ole võimalik käia pühituse teed. Varem või hiljem toob siia patusse langemise kaasa. Ja kui inimene võtab endale kas või ühe väikese valeõpetuse, näiteks mõtlen praegu ühe lõele, tema oli püüdlik inimene ja leides, et tema tahab teistest ette jõuda pühituses. Ja ütles siis mulle niiviisi, et teist on ikka palunud, et nemad Jeesus näeksid. Aga mina palusin, et ma isa näen. Ja ma nägin, ütles. Ja mis siis nüüd edasi tuli? Edasi tuli siia, et öde ütles, ma lähen ära kogudusest, sest ma tunnen, et Jumala käsku ei ole peetud. Ja vanaseaduse käsku. Ta läks eksiteele ja läks oma eluviisid ka eksiteele. Mõni teine läheb eksiteele uupis, nagu ütlesime, lihtsalt. Ja ütleb, et ega siiski Jumal nii vali ja nõudlik ei ole, nagu seda räägitakse. Üks ainus eksiõpetus. Ja tagajärg on see, et ta langeb patusse. Läheb ise eksiteele. Jumal kaitsku meid niisuguste õnnetuste ja hävitavate mõjude eest. Kui aga keegi niisuguse eksinu tagasi pöörab, ka siis kui ta eluviisides juba on eksinud, siis ta peab teadma, et ta on ühe patuse ümber pöörnud tema surma teel. Milline rõõm? See on rõõm, kui vanem poeg tuleb koju, aga see oli veel suurem rõõm, kui kadunud poeg tuli koju ja isa valmistas talle peo. Ja kui seal üks õbekaevandus on, maa seest kaevatakse õbedat välja ja valmistatakse sellest raha kuninga kuju ja pildiga, see on kõik hea töö, võtta maa seest sealt mitmesugustes ühendites õbe ja seda puhastada. Aga kui seal on üks drahma raha kadunud naisel, see oli nii tõbe, see oli tolmus ja poris. Ja sellel on nüüd suurem õigus tulla tagasi ja suurem rõõm selle leidmise pärast, sest temal juba on kuninga pilt ja kuju tema peal, sest kuigi ta on põrmus veel. Nõnda ka meie vaatame nende peale, kellel on kuninga nägu olemas, kui sina veel oled poris ja tolmus maas, tule tagasi. Ja taevas on rõõm. Spurgeon ütles kord nii viisi, et kui patune pöörab ümber tee pealt, siis helistage kiriku kella. Aga kui üks langend usklik pöörab tagasi, helistage siis kiriku kella nii, et torm kõigub. See näitab ainult seda äärmist mõtet, et meil on rõõm nende pärast, kes tagasi pöörduvad. Jumala riik on Jumala valitsus maa peal. See valitsus ei teostu praegu mitte täiuslikult, aga sinna pääsevad ainult need, kes praegu juba otsivad täiust. Need, kes täiust ei otsi, need ei pääse ka sinna sisse. Need, kes sallivad enda juures pattu, jäävad Uue Jeruusalemma värava taha. Sellepärast tänane kirjatunnistus manitseb meid, et meie patust ja kurjast hoiduksime. Aamen.